Malɛ canɛ jɛ share. Malɛ kɔn diaal canɛ jɛ share, canɛ jɛ mɛn share kɛ pɛth bɛ. Malɛ wa kaŋ. Steve Fatah share ar gut mɛn jɛ share kɛ pɛth. Canɛ wä bɛ rɛc. A cara Emmanuel ni oyɛ. Ber, imɔmɔ gin invite. Kura mi thin. So, Gua kɔn diaal. Canɛ jɛ share. So dee kɔn luäk kɛ pɛth ɛlɔ̱ŋ. So bä ruac ba tuɔk ci kɔn cop ni ti kuɔr jɛ darɔ. So yɛn ni ti kuɔr jɛ darɔ mi kɛ yɛn Nuɛr yɛn diaal yɛn share a cop kɛ ni ti ŋuan. Mɛn ti thin jɛ nɛ la pan kɛ jɛ wala pan jɛ cɛ bɛ raar cɛ ruac kɛ yɛ. Ca lat kɔn kɔn diaal wä nɛn ni ti cik tɛth piny. Ɛn guath bi kɛn yuan mac kä kɔn. So dee jɔc kɔn nɛn dee kɛn Pul Dɛŋ Yuan Mac ki Makɔt gua̱n diaal. Ya, ram mi di̱i̱t ran wa, man mi gɔaa, man mi gɔaa, ram mi di̱i̱t. So mɛn te thi̱n jɛ nɛ la kɔn kɔn Nuɔrɛ go̱r kɔn bar ran la thuɔk walɛ. Cɛ gua̱a̱ wä nɛnɛ dɔ̱ŋ bi kɔn ran mislead kɛ ti cɛ thuɔk. Ŋäc yɛn ɛ ni ciaŋ ɛn mak cɛn ŋa̱l a bar kä live video ni mi thilɛ mi thuɔk ki thilɛ mi jɔc mi la clear information mi cɛ jek. La na ɣɔn alɔŋ dee biɛt cɛn dee go̱o̱r dee lat bar la guɛy jɛ ko nɛnɛ. Duɔ̱p la na liŋ jɛ mɔ. Nyuth kun nɛnɛ dee la na bɛtɛ than a bi wä liŋ kɛ ni ci bo liŋ. Wi̱ny mɔn mɛ liŋ cɛ pär. Cɛ lun ɔ ŋa̱c ɛ ŋɔak ɛlɔ̱ŋ kä cɛ lun ɔ lanyɛ na kiɛ ŋa̱c ɛ ti diaal. Ci jɛn. Ba do̱n ɛn mi ci Kuoth ji̱ moc kɛ duɔ̱ɔ̱m dɔ̱ŋ di ji̱ tɛɛr wun di kɛ liŋ kɛ jɛ kɛ ji̱ di ji̱ tɛɛr wun di kɛ ŋa̱c kɛ jɛ. Guɛcɛ jɛ di do̱ru di ɛ luäk. So nɛ mɛ mi dee kɔn luäk kɔn diaal kɛ gua̱a̱k kɛ kɔn diaal. Mɛ la dee ɣöö nɛ ci ɣöö nɛ duet tëë puɔl wä ti go̱o̱rä kiɛ ɣöö tëë kɛ mi bɛ jɛ kɛ kɔn diaal thilɛ luɔr cäŋ kɛn. Ɣöö nɛ community dan bɛ tekɛ way mi bɛ kɛn kɛ jɛ. Mi ram tekɛ mi dee liŋ bɛ cu liŋ kɛ duɔ̱ɔ̱p dɔ̱ŋ bɛ jɛ liŋ kɛ jɛ kɛ jɛ. So ta̱a̱ kɛ ruac mi go̱o̱rä bä kuëë nɛy da̱rɔ kä nɛy da̱rɔ ti kɛ nɛy ti tekɛ kumɛ go̱o̱rä bi kɛn liŋ a guɔ. A walɛ ca na ma kä ba nup dak. Cikɛ na duac mac tin la kɛn bi na ben mak la kɛn nɛ kɛn na yieth kɛn na mɛn guɔ tɔɔdan te kɛn ko̱r kɛn na. Mɛ mi ci wiɛn ben yieth kɛn na mɛ mi ruac kɔn mɛ tɛ. So ku thiec la ɣɔn nɛnɛ la kɔn Nuɔr ci kɔn bi la nɛnɛ thɔl kɔn kä kum cia bi la nɛnɛ kuäär mɛ ɣöö Doctor Gal Ruɔn ni jɛ la kuäär rɛw dɛ mɔ jɛn yak na kɛ jɛ mɔ ci jɛn di̱t ni jɛn ɛlɔŋ. Te kɔn gat kɔn tekɛ security. Te kɔn kɛ ma bär ko̱r te kɔn kɛ duac. Mi jɔc ɛ ko̱n nɛnɛ ti. Wa jɔw dee kuiɛ lɔŋ jɔw dee kuiɛ. I don't know dɔŋ ba puɔn di ɔ ini di kɔŋ liŋ ŋän a gɔaa. Mi liŋ yɛn a dee yɛn mɛn gɔr ba te ni jiɛ gɔr kuiɛ jɔw dee. So mɛ ti thin wä nɛnɛ wut ɛ cuali duac min tekɛ police. Go̱o̱rɛ jɛ gua̱a̱ wä nɛnɛ mi tëëkɛ ni ti kɔŋ dee kɛ lɛ cop kɛ jɛ dee kɛ lɛ ruac kɛ jɛ. La ci ni yɛ moc kɛ tɛm bär lɔŋ a wänä kɛ jɛn a wänä kɛ ma bär ci wä thilɛ mistake thilɛ kɛn ci wä thilɛ duer duer kɛn. But wä la guic ni wä la ina pal kɛ lat ba kɛ pal ba yɛ pal gua̱a̱th mi dee na dee kɛ lɛt kɛ jɛ. But cä lo̱n ɣän nɛ dee kɛn ca yɛ lɛ duɔ̱ɔ̱r. But walɛ ca rial kä gɔɔ bɛ yɛ la duɔ̱ɔ̱r. So once mɛ nhiam ɣän nɛ security pinydun. Police kɛɛliw. Thil mi dee lat ɛ kuäär rɛwdɛ, ɛ kuäär nhiam kä police ɛ bɛ kɛn biɛ kui̱c ji̱n dɔac. Thil mi dee lat kä police commission dan kɛɛliw ɛ biɛn kui̱c. La dee diaal di nak ɛna, mi diaal di nak ɛna jiɛn kɛn kä jɛn police commission. Rut yɛn bäkɛ kɛ pucalä. But yɛn cia go̱r ɣöö nɛnɛ bia community dan bia luäk. Go̱r ɣöö bi yɛ thiec ni wal. Ni mëë ku jɔɔc nɛnɛ lan lɛr lan ka thop. Ɛmɛ mi cɛ mi lar bɛ kɛn ci bu pɛn gua̱a̱r bɛ kɛn cɛ bia thuɔk. Kä yɛn mi go̱o̱r yɛn ɔ luäk yɛn nɛ kɔn a thok kɔ kɔn dian lɛt kɔn kɛ kui̱ community kädan. Lɛt kɔn kɔn nɛ bi dhɔran bɛ kɛn kiɛ bi nɛ kɔn bikɛ mal bi kɛn ɛ jɛk. Thil ram cia friend kɛ yɛn diaal. Thil ram cia mi reach out mak information mɛ di ɛ kamä kiɛ ŋu tuɔkɔ kiɛ ŋu lɛr rɔɔdɛ mɔ. Mi cɛ ku jɔɔc nɛ yɛn ji̱ mɛrɛ jan kun thil mɛrɛ jan mi jɛ kɛn. A ŋu ci yɛn ka thiec ɔ a kɛ mɛrɛ jan te la wa jɛ kɛ mak ɔ. Kä yɛn puɔ̱ny kua yɛ pɛy kɛ ku kum yɛ pɛy kɛ yio̱w kä thil mɛrɛ jan te ŋun yɛn kɛ kä thil mɛrɛ jan te ŋa̱c kɛ. Ɛŋu? Ɛŋu cia go̱o̱r ɔ nɛnɛ biak thiec kɛ nɛ kun te tekɛ yɛ kɛɛl ti la tin käm ni yio̱w. Instead mɛrɛ ja cɛ lɔ nɔ nɛnɛ bi raan muɔ̱ŋ kä rath kilo bi wä lar nɛnɛ ŋak cɛ wä nɛnɛ ŋak lo̱k kɛ kum ci jɛ la mɛrɛ ja mɛrɛ ja still a wä nɛnɛ bun nööŋni. Mi te raar. Mi jɔc ko̱n nɛnɛ bi nɛ kun näk. Mi jɔc ko̱n bi ci muɔr näk. Mi jɔc ko̱n nɛnɛ bi na näk kiɛ bi na thuk. A jɛ la mɛrɛ jan mɔ. Nɛy diaal ti käp kɛ yio̱w kä kumɛ ti no̱ŋ yɛ mɛrɛ jan ni kun ka ni kɛ mɛ ci kɛn ni ŋäcɛ mi ciɛ nɔmɔ ɣöö nɛnɛ. Tëë deny mi ŋi̱eckɛ. Mi ŋi̱eckɛ ni kɛ kui̱ Nuääri kɛ bɛ Nuääri bɛ kɛ näk kä Gambɛl kiɛ bɛ Nuääri bɛ kɛ thuk. Ci kɛn ɛ liŋ kä ci kɛn ɛ ŋäc. Kä mi ŋäc kɛn ɛ. A duɔ̱ɔ̱p mi dhiɛn kuɔr ti la kuɔr Nuääri thil mɛrɛ jan mi go̱o̱r yɛn ɛ bia ka̱n kä cia. Information mi clear cia go̱o̱r bia thop. Ɛŋu nɔmɔ cia go̱o̱r bia lat kɛ jam. So konɔ ji̱n ma bär cäŋ i̱ cia lat ni te mal te thi̱n. Mi lor rɔɔdɛ thul biɛli kɛ kap kɛ cuɔ̱ŋ kɛ kɛn ni̱n tiɛn ti. Ko̱r ca thi̱n di̱tɛ jɛn ɛn cia kɛ thul tok ca tok kɛ kɛn cikɛ ben ŋuan ɛlɔ̱ŋ. Ni ti 1500 in number. Imagine. Sometimes di wä mak ŋäc di kä ki̱n kä kuɛn. 1500. Tha̱a̱ŋ kɛn bi kulɛ bä ran ŋi̱i̱cä a wä kä juɔk wä kɔn thi̱n. La a di ji̱n mi ci kä rial jɛ kä wä nɛnɛ bi kɛn Nuääri bi kɛn wä wec. Kä mun la mun Gambɛl. Look. Mi dee yɛn guic nɛnɛ te kac thi̱n. I̱ tɛŋ dee ni na jiɛn thi̱n ci ni rial rɔɔdiɛn mi tiec thar pam. Ɛ kɛn ci kɛn step kɛl ci kɛn ɛ naŋ ci kɛn step kɛl ci kɛn ɛ luäŋ. Koci na jiɛn ki i̱ täŋ ca i̱ täŋ ca banykɛ. Step rɛw lɛ tɛ jɛn ɔ mi na ben thar pam kɛn i̱ thar pam nyɔk yɔn ma nyɔk ben na nyɔk cieŋ jiɛk thar pam ba ŋɔak ba ma thar pam nyɔk ben piny. Ɛ jɛn duɔ̱p ɛ go̱r kɛn ɔ bi kɛn territory ni diaal kɔn te kɔn thi̱n bi kɛn kɛ naŋ kɛ jɛ. Ɛ kɛn i̱ kɔn nɛn i̱ la kɛn ɛ ŋɔaŋ mi wä kɛn ci kɔn kok ni kɛ ko̱r thilɛ duɔ̱p mi dɔ̱ŋ bi kɔn kɛ jak kɔn nɛn ɛ bikɛ jiɛn kɛ jɛ. Ko ci kɛn i̱ täŋ ci kɛn a naŋ kɛɛliw cikɛ ji̱ nɛy diaal jiɛn ci naar ben thar pa̱a̱m ci naar in wee rɛɛk ca ba̱ny kɛ rɛɛk. A jɛn duɔ̱ɔ̱p dan ci kɛn rɔ̱ in ji̱k lɔ̱ŋ kɛ jɛ ci kɛn guic ko̱n ɛnɛ ci Nuääri cikɛ dual. Okay, kuan wä kä solution wä banɛ lɛl di. Kɛ tin na ba mal lat bikɛ ben la kɛn bikɛ na ben nɛk kɛ kɛn. Ɛŋu banɛ lɛl? Bɛ jɔc kɔ banɛ kɛ ba̱ny wi̱c. Banɛ kɛ päl nɔnɔ, nɛ kɛn gaat, nɛ kɛn män. Banɛ päl kɛ nɔnɔ. Kiɛ te kɔn kɛ solution mi ci kɔn ɛ kueŋ piny. Mi bi kɔn nɛy ti loc kɛ jɛ. Kɛ kɔn jɛ ŋa̱cä cia i̱ täŋ cia ba̱ny piny dee yɛn Nuääri te ram te thi̱n. Kɔ ci kɔn bia pɛl i̱ ŋeny kɔn te buɔ̱m te kɔn kä jɛ nɛn beny kɔn wi̱c piny. Kä ŋuɔ̱t guur kɛn kɔn gua̱th ci kɔn kɛ ba̱ny piny thi̱n. I̱ täŋ thil ram ti thi̱n i̱ täŋ cɛ jiɛn kɛ lo̱c cɛ ni diaal cikɛ jiɛn thi̱n ci na rɔ ben dhut thar pam. Mɛn i̱ jɛ guic kua lɛl kɛn a wä mak thi̱n thi̱n kɛn wä mak kɔ dee raar. Ni kɛ ba nup daak wä kɛn a yuan mac ni thi̱n. La jɔk kiɛr mɛ kɛ lo̱c gur kɛn ruɔ̱n mɛ kɛn ba clear. 2026 ci kɛn lat guan nɛn thil Nuɔ̱ɔ̱r bi nɛn jɔk kiɛr mi bi piɛth kɛ bɛl. Cia nɛn dä. Ko ci kɛn guic nɛn ci na jiɛn ki täŋ kɛn ci kɛn gua̱a̱r ci kɛn jɛ. Konɔ cua jɛ guic a wanɛ kä jɛn puɔ̱ny larɛ mi jɛ jɔc ko ci kɛn a jiɛn kä jɛn puɔ̱ny ma kɔt a di guic di nɛn dɔrɔŋ ti kɔn wi̱i̱ diaal thiek ɛ bär kɛn diaal den a cieŋ thi̱n. Kɔ jɛn duɔ̱ɔ̱p dee kɛn a ŋɔ̱ŋ kɛ jɛ mɛ mi ŋɔak bi na wä mi ɣöth na. Ɛ kɛn ɛ jɛn tɛk ni kɛ dɔ̱ŋ bakɛ luɔc jɔk kɛ jɛ kɛ nuɔrɛ. Guut ɛ yɔ baŋu bi kɛn bɛ rɛy Gambɛl. Yɛn mi bi bän ɛ nan mi ci yɛn ɛ guic Gambɛlɛ bia ba̱ny piny tharam bi cieŋ thi̱n. Mi la lar kɛ yɛ duɔ̱ɔ̱r bia dhɔt cia bi go̱o̱r bia guic kɛ wi̱c mi di̱i̱t bia guic ɛn ɛn ɛmɛmɛ. La ram mi dhɔl ji̱n i̱ ciaŋ. Ram mi dhɔl ji̱n i̱ ciaŋ. Mi dhɔɔt ji̱. Mi guic ji̱ la ɣän ɛnɛ ram mɛ thilɛ luɔt. Näk däk ji̱ kɛ pɛl bɛ duɔl lat la jɛn. Bɛ action naŋ la jɛn. Ram ɔ la ja luäŋ ɣän ɛnɛ ci nyuɔ̱th mi jiɛk. La ja luäŋ ɣän ɛnɛ mi lätdɛ lät yɛ bä. Mi jɔɔc jɛ kɔn ɛnɛ mi lät kɛnɛ ci yɛn ɛ lät. Thilɛ duɔ̱ɔ̱p bi kɛn kɔn run bi kɛn ɛ päl kɛ jɛ. Ciɛ riɛk di̱i̱t lɔ̱ŋ lɔ̱ŋ mi jak lɔcdä kɛ jiäk lɔ̱ŋ lɔ̱ŋ. Kɛ nɛy diaal tin la nuääri tin kɔn tin ŋäcɛ ɣän ɛnɛ te kɔn kɛ ji̱ tɛr. Te kɔn ɛ gaat kɔn ti la ja nööŋ ɣän dee kɛn kɔn luäk kɛ mäc dee ran mac dee nööŋ dee nööŋ dee ko̱ŋ nuäär kiɛ dee dun tɔ̱ kua tɔ̱ yɛ thilɛ. Ɛ nuäär puɔ̱ny bi lɔ̱ŋ la jɛn ɔ. Bär kɔk kɛn mäc ni ciaŋ. Nööŋ kɛn mäc ni ciaŋ nööŋ kɛn kɛ rɛɛk. Kä cikɛ rɔ̱diɛn lar kɛ cäŋ kɛl ɛ bar mi thiam mi liŋ kɛ cäŋ kɛl ɔ nɛnɛ ca min kep kɛ mac garɛ nuɔrɛ. Gambɛl ɛŋu la riɛkdun ɔ ɛ wä ni kɛ yɛn kuɔt diaal tekɛ nuɔr zun. Gat kɔn diaal tin nööŋ mäc rɛɛk käp yɛn kɛ gɔny yɛn kɛ lum yɛn kɛ mäc diaal tin kɔn nööŋ kɛ rɛɛk ɛ bär kɛn diaal kɛn näk kɛn kɔn kɛ kɛ tɔ. Thilɛ bar mi kuk mac buɔ̱ny. Mäc diaal ti nööŋ ɛn diaal käp yɛn kɛ kä ci ran cop kä lar gɔny ɛn nuäär. Bia gatkun ja kap kɛ. Ɛ tiŋ mi teti ni wanɛ rɔɔdan lɛlɛ. Bi kɔr ku luäŋ ɛ gaŋädɛ. Gɔny yɛn gatkun. Jak yɛn gatkun kä kap kɛ kɛ mäc. Mi ran mac ni nööŋ la dee rɔ ben gaŋ kɛ jɛ cäŋ cɛ kɔŋ ni jɛ bi luɔm ni jɛ. Ba ran kɛp kɛ mac. A wuni lam mɔ bi woc kɔn kɔn ŋuɛnɛ. Bi woc kɔn kɔn i̱ cual i̱ nuäär ti la ŋuɛnɛ ti ci rɔ̱diɛn jiɛc ti ci pɛl nɛni ti la ji̱ tɛɛr ran ciɛ ŋa̱c. Mi wä kɛn ki̱n ɛ go̱o̱r nɛnɛ bi ji̱ tɛɛr ran bikɛ ŋa̱c ɛ gua̱a̱ bi lɔcdu bi dɔŋ la thok nɛy ti. Kɛn i̱ go̱o̱r ɔ bi kɛn ɛ näk la thok kiɛ bi kɛn ɛ thuk. Nɛ mi bi loc kɔn nɛy di̱t cikɛ thil luɔt kä kɔn. Nɛy di̱t cikɛ thil luɔt kä kɔn cɛ kɛ thil luɔk luɔk kɛn kɔn kɛ jɛ jɛn ɔ la jakä ni kɛ bikɛ na luɔk guam nakä ni kɔn thin. So cɛ yɛn ji̱ kuɔth yɛn kuɔth sɛ ti tha rɔ̱c ɛmɛ go̱o̱r yɛ dee yɛn a lämi thuk dee yɛn a thiec kɛ jɛ. Kɛ nɛy ti tiet ŋi̱eec kɛ tɔ ti kui̱c luɔtdiɛn tɔ. Ga yɛn nuɔ̱ɔ̱rɛ ga lɛlɛ jɛ guic bä yɛn nɛy ti kɔŋ cäŋ ci ji̱n politician. Ɛ tɛ dee kɔn tekɛ deny mi dee ŋi̱eec kä Matar kiɛ dee ŋi̱eec kä Wan Thuɔ̱ɔ̱r kiɛ dee ŋi̱eec Wi̱nith mi dee kɛn cikɛ lɔr ruɔ̱n ɛ ŋäc. Mi ni guic bɛ kɛ la ji̱n puɔ̱nyni kɛ wi̱ny mi di̱i̱t. Deny mi ŋi̱eec kɛ kɛ ba̱ny ni gɛr kɛ rɔɔdiɛn. Bet jɛ diɛn jek kɛn kɛ daap ɛnɔŋ tekɛ kɛ mɔ. Jek thol kɛ bet jɛ kɛ dimɛ kɛn mɔ cual iluŋä. Jɛn thol kɛ bet jɛ thin. Nɛ di ciɛ di ti mi ŋäc kumɛ kɛ. Ti ŋäc kumɛ jɛ wä nɛ nɛ ti kɛ ji̱ tɛ̈r ran. Ti ŋäc kɛn ɛ la thuɔ̱k. Ɛ ŋäc jɛ puɔ̱nyda lämi thun nɛ ti kɛ nɛ ti ŋi̱eec kɛn ciaŋ kɛp kɛn ti kɛ mäc tekɛ kɛ dɛy. Ɛ reason ɛ mith. Dee yɛn ɛ kui̱c ɣöö nɛnɛ. Te kɔn kɛ ko̱r kä te kɔn ni di go̱o̱r kɛ bi kɔn thuk. Kä yɛn ti cia run in tɛt kɛ ɣöö nɛnɛ yɛn gaat kɔn. Cia run in tɛt ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö nɛnɛ yɛn gaat nuɔ̱ɔ̱rɛ. Mi ji̱ gat nuɔ̱ɔ̱rä ben kɛ mac dee gaat kɛ gaŋ kiɛ dee nyiek kɛ gaŋ kiɛ dee man gaŋ kɛn gua̱n bia käp. So jɛn ɛn ko̱r ca kɔ thuŋ tokä. Ci kɛn a ben mak ci kɛn a näk. Aŋa bukul nyɔk jiɛn a run. Bia na luek a nyɔk. La dun ɣöö nɛnɛ bi yɛn a wa luek luɔc yɛn a jɔk. La ko̱r mi ca tɛɛr ni jɛn ɛ lat ni jɛn ɛ jiäk lɔcdɛ ca lat yɛn ni jɛn ɛ jiäk lɔcdɛ lɔŋ lɔŋ. Ko̱r mi ca tɛɛr ni mɛ tɛc ni ti ci kɛn dee luny jɔk. Ci kɛn dee luny jɔk. Wuni ni ti ci ni pi̱th kɛ kɛl dap kɛ na kɛl kɛ cieŋ na kɛ kɛl. Cäŋ a dhol mi cɛ nyieny jɛ la ci ca cäŋ nyieny cɛ ŋa̱c nɛnɛ ci ko̱r ɛlɔ̱ŋ. Ca lunyɛ kɛ ji̱ cäŋ ni kueth cɛ ya kuɛthɛ. La lɛl ni ji̱ la mɛrɛ. A dör mi thil luɔt kɛ niɛn, a dör mi la go̱r nɛnɛ bi nyuɔ̱th mi jiɛk, mi kiɛn nyuɔ̱th mi jiɛk cɛ kɔr a pɛlɛ. Kɛ ni di cäŋ ni kɛ la cɛytan, ŋuɔ̱n ni cɛytan, cɛytan kun a nar bar nar kɛ jɛ muk. Lɛk ŋuɔ̱n ni cɛytan at least dee i̱ pal tɛm bär di cieŋ. Ni di ni kɛn cɛytan kɛ jiɛk. Kɛ ni ci ya pɛl. Ci kɛn a diɛɛr, ci kɛn a guic ram bä bɔca. Kä ram mi cɛ lɛ nɛk ɔn kiɛ ram cɛ nɛ. Ci thil lɔcdɛ ŋɔth la kɔn a liŋ nuɛrɛ. Got it. Ka ŋu ka. Okay. Anyway, jɛnɛ. Gua̱n ni kɔn diaal diaal a rɔɔd ni kä. Okay. Mi ci kɛn a tok ca cuŋɛ. Ɛ tɛ mi jɔɔc inɔni cakɔ jɔɔc jɔk kiɛ ca näk mɛth. Bi liap bɛ te thi̱n gua̱n ni diaal. Dup kɛn diaal tiɛtɛ kɛ. A wäkä ber ber sɛp. A wäkä jɛn wi̱c jap jap mɔ kɛɛliw wi̱cdun a te cuŋä. La kuäär mi bi ben jiök ni wulɛ nɛnɛ wec tëëkɛ mal i̱ köni thul biɛli kɛ ti cakɛ nööŋ. Ram rɔ̱ŋɛ kɛ lia̱a̱. Rɔ̱ŋɛ kɛ lia̱a̱. I'm telling you. Kɔ ci kɛn mi ŋa̱r kɛ yiey nath kä jɛ kɛn yio̱kiɛn. I̱ tëë mal mi te thi̱n kä thilɛ mal. But bi gua̱th ben kɔn nɛnɛ bɛ wä lɔcdan bi kɔn ɛ ŋäth ala thok nɛnɛ kɛ kɔn ji̱ Ethiopia. Kɛ bi ŋäth ɛ gua̱n nɛnɛ yiey ku tekɛ kɛ luɔt. Ŋäth ɛ gua̱n yiey ku tekɛ kɛ luɔt. Jɛn di̱t ni jɛn go̱o̱rä bä lar yɛ. Cikɛ ben kɛ dup ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ kä cikɛ rɔ̱diɛn rialikä. Kä kɛ juɔk wä kɔn thi̱n nä kɛ cäŋ ba kɛl kä pay diɔ̱k tekɛ ni ti kɔŋ ni bi nyɔk bä raar ti bi kɛn kɛ mɛrɛ ku nyɔk. That's thilɛ wi̱i̱ lat ti ŋut wi̱i̱ lat i̱ sui rasi gudɛn. Gin that's the tangible information with evidence. Yɛn nɛy ti ci gatdun lɛ la thiec, ci naan lɛ la thiec kɛ mɛrɛ jani ci kɔn te nɛy cu nhɔk nɔ nɛnɛ bi wec bɛ thil mal. Te nɛy kɛ ci man kɔ te wec. Ɛ jɛn ɔ cikɛ yɔ̱ŋ ruac ni kɛn kɛ media baŋ cikɛ yɔ̱ŋ den a yɔ̱ŋ ka kɔn lɛn lat kɛn dɔlɔr yɛn kep yɛn biri. Ti ram dee yɔ̱ŋ kua dɔlɔr mi lɛn ni jɛn kɛ yɔ̱ŋ. Mëë du mi ci di̱t lɔŋ ta 40,000. 40,000 is $200. That's it. $200 di lat kɛ almost get half of hours. Ŋɔŋ yɛn na baŋ ci a go̱r liŋ yɛn na wi̱dun bumɛ tet. Ci na wi̱i̱, ca na näk jɛn ina wi̱i̱ kä media. Ca na näk ci na wi̱i̱ kä media. Thilɛ mi go̱r yɛn mi bia lɛt, mi go̱r bia rɔ gɛr kɛ jɛ. So yɛn ŋuɛnɛ tëë lɔcdä kɛ yɛ gaa. Alɔŋ tëë lɔcdä kɛ yɛ lɔŋ. So mɛ bä lar yɛ riet ɛ telephone kun kä WhatsApp ni kɛn diaal. Okay. Cua communicate kɛ direct line. Cu communicate kɛ ran kɛ message. Kɛ ji̱ tɛɛr ran kɛn kɔn. Ɛn lɔcdɛ ca jiäk ɛlɔ̱ŋ mi yɛn kɛ ni politician, la jiäk lɔcdɛ ɛlɔ̱ŋ mi yɛn kɛ ni ŋuɛt, ki yɛn kɛ ni yɛn ni cia politician ti kukol tɛr. Ni ti lom yɛ bä kɛ ni ti kɔn tekɛ kɔmni. Tin go̱o̱r ɔ nɛnɛ bi mith. So min go̱o̱r ɔ bä lar yɛ ɔ nɛnɛ communication dun riɛt jɛ. Mi thil internet ŋuɛn ɔ nɛnɛ cu communicate kɛ ran kɛ puɔn. La puɔn kɛn diaal liɛŋkɛ kɛ. Nyɛn kun yɛn ji̱ Ethiopia. So ɣän jɛ go̱o̱r nɛnɛ riet ɛ communication dun. Mɔc rɔ̱dun kɔɔl bia ruac kɛ jɛ. Ko cɛ ni go̱o̱r nɛnɛ bia wä kɛ rɛy rikä. Tiɛt rɔ̱dun gaŋ rɔ̱dun gua̱n kun diaal te yɛn thi̱n. Ɛn step bi kɛn naŋ kɛ lewä ni ta̱a̱ kɛl kɛ kɛ. Guɔ̱rä kɛ pecdä. Bia kɛ liŋ kɛn diaal ɛn mɛ guic yɛn bi kɛn lat kɛ action go̱rɛ bi kɛn tuɔk lɛl kɛn. But yɛn a wi̱dan a te cuŋ gua̱n diaal. Yɛn ɛ di kot kiɛ ti ram go̱rɛ dee la wä lɛl alɔŋ a thil thurbil mi kac raar. Mi kac raar a kɛ la wä la kot wi̱n ni di kɔŋ. Ram na liŋ. So mi cie jɛn amɔ go̱o̱rɛ jɛ bi lar yɛ kɛ yɛn thak mɛ. Mi tëë wec mi dee yɛn nɛ kɔn cop kɛ jɛ bi cop kɛ. Canɛ nɛ kɔn bum. Wecdan a wecdan. So wec la rɔm ŋuɛt cuɔ̱ŋ la kɔn a liŋ. So cɛ kɔn ti diɛɛr. Nɛy ti ci li̱w rɔ kɛ nɛy ti dɔ̱ŋ ŋot kɛ tëk tɔnɔ ŋot ɛ mɛ run bi li̱w tëk wal ci tëk. But ɣän ɛnɛ nɛy ti min lät kɛn ɣän ɛnɛ bikɛ na woc mun Gambɛl kiɛ wi̱i̱ ciɛɛr mɔ kɛɛliw ba bany kɛ jɛn ɛ go̱r kɛn. So mi diɛ wi̱i̱ ɛn ɛmɔ jɛn ci ku thuŋ tuɔɔk. Kä ci kɛn la 2026 mɛ bi kɛn ti cuŋ na ti cuŋ kɛ kɛɛl. So guys, it's very sad. Ɛn ni bi Kuoth ɛ kɛɛl kɛ yɛ. Ban lɛ jek kɛ cäŋ dɔ̱diɛn bia tekɛ mal.